Y sioe. Pan daw hi'n fis Gorffennaf a'r silwair yn ei le, fe awn ni gyd fel teulu i'r sioe yn seithfed ne. Bydd mam a dad yn clebran wrth gylch y defaid lu, yn canmol y moch a'r geifr a siâp yr hen fuwch ddu. Y cobiau mawr yn rhedeg sy'n mynd â sylw Siân. Maen nhw'n dal eu pennau'n uchel a'u llygaid yn llawn tân. Ond cewch gadw'r da a'r defaid, y cobiau, y ieir a'r moch. I mi bob tro rhowch darw dir, y cwod neu'r tractor coch.